Nuair a bhios a' mhòr-chuid a' cluinntinn iomradh air a thoirt air aillse co-cheangailte ri neach-spòrs, 's e Lance Armstrong a bhithear a' smaoineachadh air. Ach tha sgeulachdan agus gaisgich eile ann gu math nas fhaisge air an taigh a tha nan adhbhar misneachd is togail cridhe. Agus tha mise a' smaoineachadh gur e sin an rud a tha feumail mu dheidhinn sgeulachd Dhaibhidh. Dà chuid gun do rinn e a' chùis air chun na h-ìre seo, co-dhiù gu bheil sinn ga fhaicinn slàn fallain a-nis, agus 's e rud mìorbhaileach a tha sin. Ach an dòigh anns an do dhèilig e ris, mar a thàinig e gu fosgailte chun an t-saoghail anns an robh e a' gluasad, agus thuirt e ris a h-uile duine, seo an rud a th' orm, seo mar a tha mi a' fulang leis, ach tha mi a' dol a dh'fheuchainn ris a' chùis a dhèanamh air. Tha e rud uabhasach math airson daoine eile, an sgeulachd aigesan ag ràdh, bha e uabhasach bochd, bha an treatment aige agus tha e uabhasach fit a-nis. Rugadh Daibhidh Mac a' Phearsain ann an sgìre far a bheil iomain na phàirt do bheatha làitheil a' mhòr-chuid. Uill, tha mise eòlach air teaghlach Daibhidh o chionn fhada, tha cuimhne agam air a sheanair a bhith a' cluich camanachd agus an uair sin air athair a bhith a' cluich, tha mi fhèin air a bhith an sàs ann an camanachd cho fad sin, agus buinidh iad do theaghlach gu math ainmeil ann an sgìre Inbhir Aora. Mar sin, fhad 's a bha mise ag obair ag aithris air geamaichean, bha mi mothachail gun robh leithid de dhuine ann agus gun robh e na phàirt dhen an sgioba, mar eisimpleir, sgioba Inbhir Aora a bhuannaich Cupa na Camanachd sa bhliadhna 2004 anns an Òban, agus 's e rud mòr a bha sin ann an sgìre Inbhir Aora aig an àm, cha robh iad air a bhuannachadh. Playing shinty from primary school age. It's my father that got me into it, and his father got him into it. It's very a community thing. So in Inveraray it was always shinty. Never football, never rugby. Playtimes, after school, that was when you had a shinty stick in your hand, and it just progressed right up until high school and then up until the first team now. So probably been playing roughly about 30 odd years. Chan e camanachd a-mhàin a bhios Daibhidh a' cluich. Tha e ag obair ann an Ionad Spòrs Oilthigh Srath Chluaidh agus cha mhòr nach eil spòrs na phàirt de gach latha na bheatha. Tha mi a' smaoineachadh nan tarraingeadh tu an caman air falbh bho leithid Dhaibhidh Mac a' Phearsain gum biodh e dìreach air chall, ach tha fhios agam gu bheil e a' cluich golf 's a h-uile càil eile. Tha amharas agam gu bheil e a' cadal leis a' chaman. Tha cuid de dhaoine ann a tha mar sin co-dhiù, ach sheas an teaghlach aige a-nis, an teaghlach, tha cuimhne agam fhèin, bha aon dealbh ann far an robh Daibhidh, athair, a sheanair agus a shinn-seanair uile aig cuairt dheireannach Cupa na Camanachd, agus 's ann ainneamh a chì thu sin. Bha teaghlach Dhaibhidh an làthair ann an 2004 nuair a bhuannaich an sgioba Cupa na Camanachd agus bha iad san Òban a-rithist ann an 2009 aig an geama mu dheireadh aig athair na mhanaidsear. When for most of the afternoon it looked like being the same old story. There's a save. And there's a goal. A hat-trick from Ronald Ross and Kingussie were cruising again. Scott Robertson, can he get it on the turn? Oh, he can! Oh, he can! Well, it was only a matter of time. One of them was gonna go in. And Ronald Ross is backtracking. That's dangerous. Runs through. Oh! That is unbelievable. Unbelievable. That is unbelievable. From 3-1 down to 4-3 up, Inveraray had at last buried their Kingussie jinx. Bhuannaich Inbhir Aora Cupa MhicAmhlaigh air an latha sin, ach nuair a thill iad ann an 2010, bha fear san sgioba a bha dìreach toilichte a bhith ann. Well, David McPherson here. I'm sure you're looking forward to the final, but it almost kind of pales into insignificance compared to the kind of year that you've had. Just tell us a bit about your story this year. End of April, I got diagnosed with testicular cancer. To say it was a shock was an understatement, but since then it's been all positive. You know, caught it early, there's no spread, so I'm over my treatment now and looking forward to this final. And all's looking good for you, you're fine? Aye, yeah, well, at the moment, yeah, I go back in September for some more scans and some more tests, but at the moment, it's all looking good. Well, listen, it's great to see you here today, great to see you playing as well. How much does it mean to you to actually even be playing in this final? Oh, aye, it's superb. I mean, last week just to be back in the squad was superb, and today just to be involved in the whole setup, I mean, it's fantastic. I've missed it so much, but I'm looking forward to it. Gentlemen, Enjoy the final, have a great day. That day when I went to the doctors changed my life forever, you know, when the doctor tells you that he's found a tumour and you've got to remove it, you know, it was one of the, you know, most bizarrest, weirdest, surrealist days of my life, but I thought that was the end. I thought, whenever you get cancer, I just thought, that's me. You know, there's no much future, but I was just a bit naive. I didn't really know the ins and outs. I thought I was invincible. You know, a 30-year-old guy, you know, fit, healthy, what I thought was, but no, far from it. So, but looking into it and getting a bit of help from Macmillan Cancer and all the volunteers who helped me, you know, told me there was a future and helped me out, so there was a positive future. But it was a long road, but we got there in the end. 'S e ùine dhoirbh a bh' ann do Dhaibhidh, ach bhiodh e tòrr nas miosa mura biodh tubaist air a bhith aige. In shinty, you need to wear a ball guard, and at training one night I never wore one, and sure enough I got a whack to the testicles, and I just thought, a couple of weeks later with the dull ache, I just thought, you know, I'll go to the doctors, get a few paracetamol, away I go. But through shinty, I probably wouldn't have went to the doctors because of it, because guys don't really talk about that type of thing, you know, you don't really want to be telling doctors about what's down there. So I think I've got a lot to thank shinty for, because if that never had happened, I would have just kind of carried on taking paracetamol and wait till it got worse. And with cancer, the earlier you detect it, the better. And thankfully I detected it earlier, and it wasn't as bad as it could have been. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil saoghal na camanachd ann an dòigh fortanach, an seòrsa coimhearsnachd a th' againn cho faisg 's a tha daoine ri chèile, ged a bhios iad a' dalladh air a chèile sna geamaichean a h-uile deireadh-sheachdain, chan eil sin gu diofar. Ach tha mi a' smaoineachadh daoine sam bith a tha a' cluich spòrs, ma tha thu ann an sgioba, tha rudeigin mun an sgioba sin far a bheil dàimh eadar na cluicheadairean. I felt better talking about it to everybody, and in the shinty dressing room there's no better people than the guys. They didn't single me out, they just treated me as normal. There was a usual banter, the usual name calling, and I needed that. There was no whispering behind my back, there was no people hiding behind it. They were just out front and open, and I can't thank the boys enough, 'cause Saturday afternoon, 'cause I wasn't playing shinty, I was still there watching it, so they made me feel a part of the team even though I wasn't playing. Nuair a bhios e ag obair, bidh Daibhidh a' cuideachadh daoine a bhith a' gabhail pàirt ann an spòrs, agus bidh e cuideachd a' toirt taic do na balaich ann an Glaschu a bhios a' cluich iomain. There was a lot of people asking on a Wednesday afternoon to play because they don't have other people to play with. We've got a lot of international students, so what happens is they all come along, they play the social badminton for an hour and then they meet up and stay on for the extra couple of hours. So it's worked out great. Not just for cancer, but for any illness or just in a general way of life. I mean, after a good game of badminton or game of shinty, the buzz you get from it, you can't really recreate that through anything else. So sport is, and still is and was a major part of my life. I think the shinty community is a bit different. It's not only when we play here, we'll maybe go for a couple of pints afterwards. It's more of a social thing as well as the fitness thing as well. So I definitely think the shinty community is very strong spirited. Tha an spiorad seo cuideachd aig Daibhidh, is e a' cuideachadh carthannas a bhìd-san le bhith a' togail airgid a rèir leth-mharathon cho tric 's as urrainn dha. Since my treatment, I wanted to give a little bit back, 'cause the amount of people that helped me throughout my treatment, I couldn't thank them enough. So I'd like to help people using my own experience, what I went through, and just talking to other people who've been through what I've been through. Not only helps them, but it gives me a bit of self-worth, giving a bit back to people who've gone through what I've gone through. Tha Joanne Robertson ag obair aig Ospadal am Beatson mar bhanaltram, agus sin far an do choinnich i ri Daibhidh. Bidh i ga chuideachadh a' togail airgid airson carthannas. Tha na support groups, bha sinn ag ràdh, I mean, bidh Daibhidh a' tighinn a-staigh 's a' bruidhinn mu dheidhinn spòrs, ach bidh daoine eile a' tighinn a-staigh 's a' bruidhinn mu dheidhinn experiences acasan. I mean, bha spòrs ann airson Daibhidh, ach cha robh spòrs ann airson daoine eile, agus tha Friends of the Beatson agus na Maggie's Centre is àitean mar sin uabhasach math airson daoine a' tighinn ri chèile agus a' bruidhinn mu dheidhinn an experience acasan tron an treatment. Ann an 2012, fhuair Daibhidh an cothrom a bhith a' giùlan an lasair Oilimpigeach air an t-slighe gu Lunnainn. It was a bit of a shock to the system. It was through Coca-Cola and my workmates nominated me through the work that I do with the Beats and the charity, the money that I raise. So they nominated me and then I got selected to carry the torch up in Aberdeen, which was a great day. I've got the torch, it's on my mum and dad's mantelpiece, it's pride of place there. It was a great day, you know, all my family and friends. It was up in Aberdeen, a wee bit far away, but I would have carried it to the moon and back if I had to. It doesn't matter where. Thoroughly enjoyed it. Tha rudan èibhinn a' tachairt leibh mar a thachair dha, mar eisimpleir, anns na Geamaichean Oilimpigeach nuair a bha e a' falbh leis an torch agus chuir iad a dh'Inbhir Aora e seach Inbhir Aora le mearachd a rinn Seb Coe no cuideigin air an t-seòladh aige a-nis. Tha rudan mar sin feumail do dhaoine a chionn 's gu bheil iad a' faicinn gun gabh a' chùis a dhèanamh air aillse, agus tha mi a' smaoineachadh, fiù 's nam bheatha fhèin, gu bheil beachd dhaoine air atharrachadh air sin, agus ma chuireas leithid Daibhidh Mac a' Phearsain ris an sin, 's e rud uabhasach cudromach a th' ann, agus tha e fortanach an saoghal anns a bheil e ag obair gun urrainn dha a bhith a' cur ri beatha dhaoine cho math 's as urrainn dha, agus seòrsa duine a th' ann, leanaidh e air a' dèanamh sin fhad 's a sheasas a shlàinte ris, bidh sinn uile an dòchas gur e sin a thachras. Chan e a-mhàin gu bheil Daibhidh a' toirt misneachd do dhaoine, ach tha leasan nas fharsainge sa sgeulachd aige cuideachd. Tha a' mhòr-chuid de dhotairean a tha an sàs ann an aillse ag ràdh gu bheil do shuidheachadh inntinneach uabhasach cudromach nuair a tha thu a' dèiligeadh ri aillse. Tha sin fìor mu dheidhinn trioblaid sam bith, tha mise a' smaoineachadh, trioblaid an slàinte. Ma tha thu làidir nad inntinn agus cinnteach às an rud a tha thu ag iarraidh a dhèanamh, tha e a' dèanamh feum uabhasach. Agus tha mi a' smaoineachadh gur sgeulachd a th' aig Daibhidh agus mar a chaidh leis, agus mar a dhèilig e ris, agus a' phàirt a bh' aig an inntinn làidir a bh' aige. A bharrachd air a' bhodhaig a bhith gu math fit agus a h-uile càil dhen sin, chuir sin còmhla. Thàinig sin gu ìre anns an dòigh a b' fheàrr a dh'iarradh tu agus thug e slàinte air ais dha agus 's e rud a tha sin nach gabh ceannach. Dìreach bruidhinn mu dheidhinn experiences aca agus, you know, dìreach bruidhinn mu dheidhinn. Most important lesson, talk to people about any problems you have and go to the doctor early as possible. Don't leave it to yourself, don't build it up and let it get worse than it already is. That's what advice I can give. And I know two people already who've been to the doctors and thankfully nothing came from it. It was just a cyst. But they said if they hadn't heard my story, they probably wouldn't have went to the doctors. So that in itself is a major boost for me.